Santo Rito ni kumwela. Ana ngasa mabili ni Santo Rito ni. Ikazati yao inazidaya zimene zozo. Udindo waziko, si udindo wajiyao. Udindo waziko, ni udindo umene mulungu. Ana lozela kukuyu ya sokolele mzima. Ndeti kabasa bota ifeo, a President Dr. Lazarus Makafe Jakwela. Tukumasa bota, basifuko zambili, zimene ifeo timaona kuti. Balibe President amene anga nake na iwowo. Balibe President amene anga zakonde Islamu, mmene timaonera anthu kuposa iwowo. Chifukwa jajali, cha ndondomeko imene adayika. Ndimalize, olemekezera akadule. Anthu amene amira kuchokera mdera lanu. Ndipo pasebetini tizakhala kukamba za iwo. Masheha akende hawa. Komani. Azimaya wadibala abidabida. Kunena kuda kuna wananeli harvest ready. Mpaka na pano. Milandu imene ndimalandira mpaka na pano. Harvest ready azimaya apo hakuna maso ndi maso. Achea akalabida. Harvest ready azimaya isa nafika na 17. Ayikaneni olaweni sauzani azapana. Ndikubeke ndikati bembere zingine. Basa nafika pa 17. Inuwe maya jamaa ya bulana siku lili lose. Tati bembere ya azimaya. Osata azibangu wafeai. Kwa mazimaya wasokola kwa unale ya President. Kwa bidiliza, mashehewa, abudikilila hapu maina amenezo, tina habubasa anuolemekezeka, kuja atao unale ya President. Takbir! Siku nini yose amani fusa, mashehewa. Chonde, kisafike pa 17, kisa naonane, asa naonane mashehewa ya President. Kuona na kwa hiyo, kukala chumbuja pa mwamba. Nimaliza kutendo. Kima ilana kubia ICC kumisongano ya President Azimai kuja gaimbe. Yaka nijaka mma ilana Azimai ya Mosi. No kamuzi wa Azimai ya wamena ana imbira kweli ya 18 mbuja. Tazisi nhani mena bage Azimai ya wama ama imba. Azimai ya ama imba. Tatite ngeleni kusokola kuno kuti musajeleka kulungela bage. Kazabineso boyimba nawo pa fashion ya President. Uthenga wanga wolemekezeka ndimaliza ndi nkhani iyi. Kushiyawo kulimawo nena kuti ngokowera yamtekere ngala kukosi. Alinima tankauzo mawamenewa. Chichewa ndakuti kuchedwa kunamperewera nkhanu kuti ikhale ndi kosi. Chifukwa inakachedwa kusankha kosi. Chifukwa chochedwa kusankha kosi inapezeka kuti makosi ose akuti aita kusankha. Nde inakapezeka kuti palibe kosi lililonse. Chifukwa choche inachedwa mati ndikasankhabe kenako iye anapezeka kuti makosi ose anyamula iyeyo alibe kosi. Kumeneko kunali kulankhula kwa mkulu wina wa Chisilamu kulankhula pa kamera kuwauza Amalawi kuti iyeyo payekha wayenda dziko la Malawi ndipo akufuna kutitsimikizira pa Malawi kuti 80% ya asilamu onse mdziko lino la Malawi akavotera olemekezeka mdziko la dziko lino Dr. Makafe Chakwera pa 16 September 2025. Ndi Amalawi mwanzimvera nokha ndio mukilipi imeneyi ndipo mkulu ameneyi wapereka zifukwa zake. Ndeti mati musanachoke mutiuze maganizo anu in the comment section below kuti inuyo mugwirizana naye kapena mukutsutsana naye. Mutiuza in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box.